Sinan lo mananyo taranak pulang malam. Ah, taranak pulang malam. Kalau taranak si Black, itu ampek-ampek anam bos si Black, taranak nyap-nyap takuik di DKI. Walaupun nyo takuik-kuiknyo, tapi nyap-nyapnyo. Ko beda-beda versi ko. Beda versi. Beda versi. Jadi kalau nyap-nyap, carian lah lawannyo. Carian aduannyo. Kadang ado juo urang salah paham kan. Taranak tu datang ka sumbar di sawah je. Iya. Kalau datang ka sumbar, berarti alun baco judul lai. Alun baco judul lai. Iya. Sabuik datang ka sumbar. Manga datang ka sumbar, awak di DKI kueknyo. Sumbar. Ah, itu salah satu penjelasan. Ah, salah penjelasan. Yang kaduo, Dit, kapalo judul filem Lado Merek Kocak sinan di adonyo. Iyo, itu ndak dibaco judul lah. Ah, ndak dibaco judul. Terkuat di DKI. Iya. Ah, bawa lah ka sumbar je. Ya. Jadi DKI kuek ka sumbar sabo. Kan masuak situ tu. Ah, jadi mudah-mudahan penonton kito, Dit, bisa menerima penjelasan itu dan bisa lo terhibur di kito. Tujuan kito adolah baburu ko bergurau dan bersilaturahmi. Batul. Tidak ada unsur menjatuhkan dan menyakiti. Ba kiro-kiro di si Radit. Iyolah. Jadi, sampaian salam Radit tu kapado penggemar yang lah merindui beberapa bulan indak Bang Liput ko. Iko adolah pesanan dari penggemar-penggemar Radit di seluruh Porbi yang ado. Iya, mak, Radit lah, Bang. Awak lah kangen dek Radit, Bang. Ma Radit, Bang. Jadi, abang sampaian penjelasannyo, Radit kini kalau indak inyo damam, mungkin nyo kalua nagari je, Bang, kan? Hah? Kalau Bang sabuik lo adiak baburu, tapi indak tamu je, Bang, kan lucu jadi. Lucu lah, indak, eh. Jadi, mungkin Radit kini sadang kalua nagari atau libur, sih, Bang. Patang ko pulang ka Minang. Pesta adiak. Pesta adiak. Salam sehat selalu dan sobi ka dunsanak kito. Baca dong ucapan. Hah? Baca dong ucapan. Halo, dunsanak, salam kangen semuanya, ya. Udah tu. Baa Burgan, memang kenyataan, memang penggemar. Inyo je ndak tahu baso penggemar banyak kan, kau dah lucu ah. Alah. Salam bagurau dan sobi sanak. Yalah, selesai. Oh, ya. Salam bergurau dan sahobi sanak dari Radit 446. Mantap, sehat selalu, Radit. Sehat. Mantap. Bakecek Pak Wandi Puliang, elok dek basamo. Mantap, Dit.